الفاتح إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام، ثم الفاتح إلى روح وصنف إلى عارف بالله تعالى سيد الشيخ الإمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الله الأسكندري، ثم إلى أرواح مشايخنا والدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجات في الجنة وينفعنا بأسرار وأنوار وعلوم ونفات في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، نفع الانتفاع والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه ودلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majelis pembacaan qasidah burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim, yang mana niat kita hadir di dalam majelis ini semata-mata mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan juga ingin memperbaiki amal-amal kita yang banyak kekurangannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di dalam majelis ini, Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya, menurunkan barakahnya, dan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat, istiqamah beramal saleh hingga akhir hayat, dipanjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya, disehatkan badan kita, dimurahkan rezeki kita, dimudahkan segala urusan kita, dan dijauhkan daripada segala bala, musibah dan ujian, serta kabul segala hajat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni halaman 5. Kalau yang satunya halaman 34. Fatlub minallah lagi boleh. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid dharain amin. Fatlub minallahi ta'ala taubata daimah. Hai orang nang baik, berusahalah mencari taubat dari Allah Subhanahu wa taala secara terus menerus. Artinya jangan baampihan.
Walau misalkan gawian itu masih maksiat, jangan ampih taubat kepada Allah. Terus bertaubat kepada Allah sampai ampih maksiat kepada Allah. Dan ujar sidin fatlub minallahi ta'ala taubatan daiman, menuntut kita atau berusaha mencari taubat dari Allah Subhanahu wa taala nang terus menerus itu, yakni senantiasa setiap malam itu kita jangan kada batafakkur. Sebagaimana kaifiat yang telah lalu kita sampaikan pada permulaan ini bab, yakni setiap penghujung daripada hari kita, yakni pada waktu malam, maka kita bertafakur akan segala amal yang telah kita perbuat pada siang hari. Dan apabila engkau dapati akan amal engkau itu di dalam kebaikan atau taat kepada Allah, maka mesti engkau syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jika engkau dapati akan amal engkau itu maksiat atau mengerja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka disitulah engkau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana sebelum engkau bermuhasabah dan bertafakur yang demikian itu, sudah engkau buat perjanjian pada waktu awal hari engkau itu. Artinya tidak akan berbuat maksiat. Tiba-tiba tagawi jua maksiat, maka pada waktu malam itu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pekerjaan yang demikian itu jangan berhenti hanya pada satu kali amal aja, tapi terus menerus kita gawi. Fa in zafirta biha faqad taba waqtuka. Apabila kamu bisa mendapatkan taubat, maka waktumu pasti akan menjadi baik. Nah, jadi bila setiap malam tadi itu penghujung daripada waktu kita itu senantiasa taubat kepada Allah, terbuka hati untuk bertaubat dengan sebab kita bertafakur memikir daripada segala amal kita tadi itu, lalu hasil taubat, maka ujar sidin waktumu pasti akan menjadi baik. Kada gampang waktu menjadi baik itu, maksudnya hari kita itu diisi hanya dengan amal soleh aja lagi. Ujar Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yang dikatakan sebaik-baik amal itu ma yaqbilullahu ta'ala minka, yakni amal yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi di sini faqataba waktuka, menjadi baik waktu engkau, yakni bermakna bahwasanya waktu itu hanya diisi dengan amal saleh aja lagi. Dan amal saleh yang baik, ujar Sayyidina Ali, yakni amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tidaklah amal itu diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala melainkan memenuhi akan dua hal. Yang pertama, yakni memenuhi akan segala syarat sah dan wajib dan rukunnya ibadat tersebut. Dan yang kedua, hati senantiasa hadir dan khusyuk beserta dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak akan bisa hati kita itu hadir dan khusyuk beserta dengan Allah Subhanahu wa taala melainkan hati kita itu sunyi daripada memikirkan dunia. Supaya hati kita ini sunyi memikirkan dunia,
maka banyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam setiap keadaan. Maka disitulah yang menjadi faqat taba waktuka tadi. Bagus akhirnya waktu kita tadi itu. Ya, nang ma'amalakan kitab Hidayatus Salikin itu mudah benar ma'amalakan tahan. Jangan sampai kita belajar kitab Hidayatus Salikin sudah khatam lalu jadi pajangan aja. Tersimpan di dalam lemari. Nah, di mutala'ahi kadasuah maginnya ma'amalakan umpamanya. Maka sayang benar waktu nang sudah terbuang menuntut ilmu. Dan ilmu nang didapat kada diamalkan tidak memberi faidah. Supaya nyaman kalau mengamalkan tadi, masuklah kita kepada makam taubat. Teruslah senantiasa kita bertafakkur, bermuhasabah akan segala perbuatan kita untuk mendapatkan hasil di dalam taubat yang sebenarnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Li'annaha mauhibatun minallahi ta'ala yada'uha haitsu sya'a min ibadihi. Karena taubat itu salah satu anugerah pemberian Allah yang diberikan kepada siapa saja yang dikehendakinya. Berarti orang yang terbuka hatinya untuk bermuhasabah, bertafakkur setiap malam dan mendapati akan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, itu adalah hamba Allah taala pilihan sudah. Khusus sudah bakal si hamba ini menjadi orang nang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alamatnya telah tandanya. Bakal orang ini menjadi orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena taubat nang inya dapat itu adalah anugerah dari Allah, pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah memberikan taubat itu kepada hambanya, yakni hamba nang dikehendakinya aja. Maka apabila taubat itu ada pada diri kita, maka luar biasa kita ini gembiranya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekian banyak manusia yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita salah satunya yang terpilih masuk kepada makam taubat tersebut. Senang kita dengan Allah. Bertambah gembira kita dengan Allah. Kita seorang insan biasa tidak memiliki kelebihan apapun, tapi Allah Subhanahu wa taala memilih kita untuk masuk ke makam taubat tadi. Maka janganlah kita sia-siakan dan anggap remeh daripada pekerjaan taubat ini. Waqad yazfaru bihal abdul musyaqqaqul ak'abiduna sayyidih. Betapa banyak orang yang hendak bertaubat tapi kada kawa bertaubat. Sekian banyak manusia yang ingin hadir di dalam majelis ilmu, berbagai macam udzur yang didatangkan oleh Allah, berbagai macam keinginannya untuk masuk kepada makam taubat, sampai penghujung akhir hayatnya kada jua bertaubat lawan Allah taala karena kada dipilih oleh Allah. Lalu ujar sidin waqad yazfaru bihal abdul musyaqqaqul ak'abiduna sayyidih. Taubat itu terkadang dihasilkan oleh para budak yang pecah mata kakinya, tidak dihasilkan oleh tuannya.
yakni sebagaimana kita kebanyakan memandang daripada seorang budak atau pembantu yang pekerjaannya itu melayan kepada majikannya, nampak akan kedudukannya yang rendah, seolah-olah mereka itu tiada mendapat martabat yang mulia. Yang kita mungkin pikirkan adalah majikan tersebut itulah yang akan mendapatkan kemuliaan sebab memiliki harta nang banyak. Tapi Allah berkata lain, Allah menghendaki kepada seorang budak untuk masuk kepada makam taubat tadi. Artinya Allah Ta'ala berkehendak kepada siapa aja. Ada mesti seorang majikan yang dapat taufik hidayah mau bertaubat. Kada mesti. Mesti saja seorang budak nang pekerjaannya melayan, nang dipandang kebanyakan orang itu pekerjaan nang rendah, tiba-tiba seorang hamba budak tadi itu mendapatkan makam taubat tersebut. Untung luar biasa. Waqad tazfaru bihal mar'atu duna zawjiha. Terkadang juga dihasilkan oleh seorang istri, tidak dihasilkan oleh seorang suami. Pak, nang bini tulah rajin menuntut ilmu agama Allah. Hasil akhirnya taubat. Nang laki seumuran di rumah aja, kada mau menuntut ilmu agama. Ilmu taubat kada tahu, beramal soleh kada tahu. Ternyata nang bini nang dapat hidayah dari Allah, taufik hidayah dari Allah. Untung. Ya Allah nang berkehendak. Wasyabuduna syaikhi, dan terkadang Allah memberikan taufik hidayah itu kepada seorang pemuda nang kada didapat oleh orang nang tuha. Maka orang tua kan kita pandang lebih terhormat, lebih berpengalaman hidup. Harusnya lebih tahu mesinnya kehidupan loh, dan lebih tahu mana nang hak dan mana nang batil. Cuman Allah kada memberi taufik hidayah untuk bertaubat, seumuran sampai tuha kada bertaubat. Waktu masih muda kada mau menuntut ilmu agama. Lalu kada bisa mengaji, membaca Quran kada bisa. Sudahnya ay membaca nang lain. Pas sudah tuha hendak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tabuka hati hendak tulak ke majelis ta'lim. Waktu hendak tulak lalu supan bebulik. Imbah bebulik tadi bepatak di rumah, ditakoni kawan, kenapa jerpen tadi kada jadi tulak ke pengajian? Aku sudah tuha, supan tulak menuntut ilmu. Nah, lalu kada dapat taufik hidayah taubat tadi dari Allah sampai kamati. Nan ini. Kan pilih gitu kalau berkehendak Allah Ta'ala kepada siapa aja. Nah, maka beruntunglah orang nang dibukakan hatinya, mau mengamalkan nang setiap malam tu bermuhasabah supaya hasil taubat. Padahal tak ungot aja satu umat memikirkan. Ungot aja. Iya tuh kada tagawi juga. Hakon memicek HP. Nang tahu ungot satu umat tuh. Nang memikirkan mana baik, mana buruk kewian tadi hari ini. Jangan sampai Allah Ta'ala tuh kada memilih ke kita. Ilmunya sudah disampaikan, kaifiatnya sudah tahu bertaan, tinggal mengamalkan aja supaya menjadi orang nang beruntung. Fa in zafarta biha faqad ahabbakallah. Maka apabila kamu diberi anugerah taubat, hasil tadi tenah.
alamat menunjukkan engkau itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Khusus tadi. Nah, taubatnya aja yang diberi oleh Allah taala itu tanda sudah kita sebagai manusia yang dipilih. Pilihan berarti lah. Lalu Allah taala itu cinta lawan kita. Lain kalau berarti pada nang lain. Nah, nang lain pada nang lain itu namanya adalah khususiyah nang kita dapat, nang diberi oleh Allah taala. Karamat ngarannya nang taubat itu tahan halus jeleh. Jadi jangan dikira nang taubat itu dikira nang karamat itu nang sakti, nang bisa menerawang, nang bisa kebal, tarabang, harat menangguh. Pada kawa betaubat itu karamat ngarannya. Kenapa jadi karamat? Banyaknya manusia nang kadesing taubatan dipilih kita oleh Allah taala. Lain pada nang lain ngarannya istimewa. Kalau nah istimewa itu karamat ngarannya khususiyat. Habis menggawi dicintai pulang oleh Allah taala. Wali kada. Wali hanya taubat belum lagi menggawi nang lain, belum, hanya taubat. Nang tiap malam nang tafakur nang taungot tadi itu nah. Kada sebab jauh-jauh memikirkan nang hendak dikasihi oleh Allah taala atau kada sebab jauh-jauh mencari amalan ka sanang kamari ni taubat ni dulu sabiji digawi. Lantakakan nang taubat ni nih. Dalilnya napa? Liqaulihi ta'ala innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah taala itu cinta pada orang yang bertaubat dari dosa. Halus kah? Genal kah? Taubatnya. Dan cinta pada orang yang bersuci daripada kotoran. Zahir kah? Batin kah? Dibersihinya. Allah taala cinta. Zahirnya kada berdosa, batinnya kada berdosa, zahirnya kada benajis, kada berhadas, batinnya pun kada benajis, kada berhadas daripada segala penyakit hati. Bersih kalau fitrah kalau sama kaya nang hanyar lah lahir. Mulia kada? Mulia. Wa inna ma yagtabitu bisyai'i may ya'rifu qadrahu. Sesungguhnya tidak ada orang yang menginginkan sesuatu kecuali ia mengetahui kedudukan sesuatu tersebut. Artinya seseorang itu tidak akan menyukai taubat itu kepada Allah kecuali ia mengetahui kadar keistimewaan kelebihan daripada orang yang bertaubat itu. Kalau inya kada tahu keistimewaan, kelebihan dan kaifiat daripada amal taubat itu, maka inya menilai akan taubat itu amalnya rendah dan biasa-biasa aja. Ketika inya mengerja maksiat, ujar inya astaghfirullahaladzim, habis kisah. Padahal ketika inya mengatakan astaghfirullah disertai dengan sifat penyesalan, berjanji kada maulangi, ampih dengan perbuatan maksiatnya tadi itu, itulah orang yang betul-betul mengetahui akan kedudukan dan kelebihan daripada amalan taubat yang pernah kita sampaikan pada ta'lim yang telah lalu itu. Dan amalan taubat ini bukan amalan nang ringan, nang dianggap kecil, kada. Kalau kada taubat pian bagaimana hendak masuk kepada amaliyah dan makam-makam nang lainnya. Masuklah terlebih dahulu melalui pintu taubat itu. Niscaya mudah kita untuk melakukan amal ibadah nang lain dan mendapatkan makam-makam nang tinggi yang lainnya juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walau badartal yaquta bainad dawabbi lakana sya'iru ahabba ilaihim.
Walaupun kamu menebar berlian di depan hewan, pastilah gandum yang lebih disenangi dibandingkan berlian tadi. Jadi beliau memberikan perumpamaan bahwasanya seperti berlian, seperti intan permata ditaburkan di hadapan hewan. Kemudian pada nang satunya lagi ditaburkan gandum. Karena hewan ini kada paham inya tentang berlian dan permata tadi, nang inya tahu itu hanya gandum janya nang nyaman, lalu inya mengambil nang gandum tadi. Padahal gandum ini nilainya murah aja. Nah, palingan sekilo 10 ribuan aja ajar kita. Adapun berlian puluhan juta harganya. Andai kata hewan tadi faham akan nilai berlian tadi, niscaya mereka akan mengambil berlian itu. Begitu juga bagi orang yang menghendaki akan negeri akhirat, yang di dalam hatinya betul-betul punya niat hendak selamat dan hendak mendapatkan kebaikan, ketika disampaikan masalah daripada taubat ini, dan mengetahui kelebihan dan keutamaan serta keistimewaan dan kedudukan daripada orang yang hasil akan taubat, niscaya tidak menganggap remeh akan amalan taubat ini pada sisinya. Setiap malam itu mestinya muhasabah. Tidak dia tidur tanpa dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fanzur min ayyil fariqaini anta. Coba pikirkan Jasiden, pandang baik-baik, dirasa-rasa. Termasuk yang mana dari dua golongan ini? Ayo, Jasiden bertafakkur kita. Satu mat bertafakkur. Kita ini tergolong daripada orang nang meremehkan lawan taubatkah? Atau tergolong orang nang katuju bertaubat. In tabut fa anta minal mahbubin wa illam tatub fa anta minaz zalimin. Apabila kamu termasuk orang nang bertaubat, maka engkau itu termasuk orang nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, untungnya lah, untung benar pian mun dapat kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala, untung benar. Bila hamba itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka senantiasa hamba itu dapat curahan rahmat dari Allah. Mendapatkan penjagaan, pemeliharaan dari Allah. Senantiasa hati si hamba itu gembira aja lagi. Dirinya dan keluarga dan hartanya sebertaan aman daripada segala musibah, daripada segala azab. Nah, selamat si hamba tadi itu dunia dan akhirat. Padahal taubat aja hanya amalannya. Dan taubat ini betul-betul ditekankan oleh sabarataan guru-guru kita nang menghendaki akan selamat dunia dan akhirat. Nang di hati kita ini kada main-main tentang kehidupan. Nang hati kita ini betul-betul memikirkan akan negeri akhirat. Wa illam tatub fa anta minaz zalimin, dan jika engkau dapati akan diri engkau itu kada mau bertaubat, maka kamu termasuk orang nang zalim. Jasiden. Nah, zalim kita terhadap diri kita tadi. Ya Allah. Qala Allah Ta'ala wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Siapa saja yang tidak mau bertaubat, mereka termasuk orang-orang nang zalim. Man taba zafara wa man lam yatub khasira. Maka dari itu siapa saja nang bertaubat,
bauntong inya. Kenapa jadi bauntong? Sebab segala amal daripada kejahatannya yang telah lalu habis diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan amalnya diganti dengan amal kebaikan. Bauntong kalau. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, ujar Allah taala, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanatin. Siapa yang bertaubat kepada Allah, dia beriman kepada Allah dan dia beramal saleh, maka mereka itu diganti oleh Allah Subhanahu wa taala akan segala kejahatan mereka, keburukan mereka itu dengan kebaikan. Untung kada tuhuknya bahari berbuat maksiat, berbagai macam kesalahan yang digawi disebabkan kejahilan, masuk kepada makam taubat tadi. Inya untung bermakna yakni yubaddilullahu sayiatihim hasanatin. Diganti segala kejahatan dan keburukannya oleh Allah Subhanahu wa taala itu dengan kebaikan. Habis dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untung kalau ngaranna itu. Wa man lam yatub, bila inya kada bertaubat bang, pasti inya menjadi orang nang rugi. Kenapa jadi rugi? Tatumpuk segala kejahatan yang telah lalu hingga saat ini sampai ajal datang kada jua inya bertaubat, khawatir meninggal tu dalam keadaan su'ul khatimah. Padahal Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, kata beliau, khairul ayyami ma takhruju fihi minad dunya ilallahi ta'ala mu'minan billah. Yang dikatakan sebaik-baik hari itu adalah tidaklah keluar seseorang itu daripada dunia hal keadaan dia itu mu'minan billah, beriman dia dengan Allah Subhanahu wa taala, yakni dalam keadaan husnul khatimah. Bagaimana dia bisa meninggal dalam keadaan husnul khatimah sedangkan dianya itu diliputi dan dipenuhi berbagai macam dosa zahir dan dosa batin nang kada pernah dia taubati semasa hidupnya tadi. Tidak pernah dia menyesal akan segala maksiat, tidak berjanji dia akan segala perbuatannya tidak mengulangi lagi dan tidak berhenti. Maka alangkah ruginya seorang hamba nang demikian itu bila sudah tiba ajalnya. Kada kawa dimajuakan, dimundurakan bila sudah tiba ajal. Tafakkur kita. Sudah banyak daripada orang-orang dahulu nang mendahului kita. Nang datang kematian itu tiba-tiba, nang kada kau memilih kapan dan di mana kita kembali kepada hadratnya Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaklah kita kembali kepada Allah taala itu dalam keadaan husnul khatimah. Wala taqta' ya'saka wa taqulu kam atubu wa anqudu. Wahai orang nang baik, jangan kamu putus asa aja sidin. Kalau misalkan sudah kebanyakan maksiat nang digawi, zahir dan batin, sampai berperasaan taubat nih kada diterima lagi, jar sidin jangan. Wala taqta' ya'saka, jangan engkau berputus asa ujar sidin. Apalagi sampai berucap kam atubu wa anqudu. Bakali-kali sudah aku nih bertaubat jasidin, tatapai aku angka itu jua gawian. Jangan jasidin berucap nangka itu. Ada kalau perkataan daripada Habib Munzir Al-Musawwa, sidin bagus benar kalam sidin tuh, ujar sidin,
jangan bosan bertaubat walau sering bermaksiat. Jangan berhenti bertaubat walau masih maksiat dan maksiat lagi. Teruslah bertaubat hingga engkau bosan maksiat. Nah, jadi jangan sampai engkau mengata kam atubuan kodok. Berapa kali sudah ulun ini bertaubat aja tatap aja gawian nangka itu kada mau baik-baik juga. Jangan jasiden berucap nangka itu. Terus aja bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus aja tiap malam bermuhasabah memikir tadi. Fal maridu yarjul hayat madamat fihi ruh. Sebab orang nang sakit itu jasiden masih akan ada harapan hidup selagi masih ada roh di dalam dirinya. Nah, perbandingannya toh, selama roh masih di kandung badan, maka ada harapan masih untuk sehat. Terus aja berobat. Ada mati juga belum? Jangan menyerah. Ada harapan untuk sembuh. Wa iza tabal abdu farihat bihi daruhu minal jannah wa tafrahu as-sama'u wal ardu war rasulu sallallahu alaihi wasallam. Seperti itu juga orang yang bertaubat, selama masih pintu taubat itu dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ajal itu datang kepada kita, teruslah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala hingga amal kita itu menjadi bagus, hingga kesalahan kita itu diganti oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan. Sebagaimana tadi beliau memberikan perumpamaan orang yang sakit tidak pernah berputus asa untuk terus berobat hingga dia sehat sebelum rohnya itu meninggalkan daripada badannya. Wa iza tabadan, apabila engkau mendapati akan taubat tadi, farihat bihi daruhu minal jannah, surga nang menjadi tempatnya itu akan senang dengan seorang hamba tersebut. Dinanti akan surga tadi, belum mati lagi orangnya, sudah surga tadi senang kepada hamba nang ketujuh bertaubat tadi. Wa tafrahus sama'u wal ardu, dan langit dan bumi di mana aja inya berpijak, di mana aja inya berjalan di bawah langit, langit dan bumi tadi senang dengan hamba tersebut nang suka bertaubat tadi. Dan juga jasiden Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun juga senang kepada hamba nang ketujuh bertaubat.